Dwi eisiau siarad mwy gyda cleifion, ond mae'n anodd jyst i cael hyder ambell waith. Dwi'n bwriadu defnyddio Gymraeg yn fwy. Cyn y cwrs Codi Hyder, oedd fi'n trial siarad Cymraeg pob dydd gyda cleifion. Oedd fi ddim yn teimlo bod y hyder yn na. Dwi'n gobeithio datblygu gwasanaethau mewn Cymraeg, gwasanaethau therapi celf, yn y bwrdd iechyd ac yn preifat. A felly, siawns i ddod a siarad Gymraeg pob ddydd. Dwi ddim yn cael y cyfle na gatre. Rydw i yn siarad Cymraeg yn y gwaith bob dydd, ond dwi'n cael traffaeth yn meddwl am y geiriau gywir. Roedd o'n mwy hawdd i fi siarad yn Saesneg efo pawb. Roedd gen i ddim hyder i siarad yn Cymraeg efo nhw. Ond mae wedi bod yn arbennig a dwi'n gobeithio pan dwi'n mynd nôl i fy swydd byddai bendant yn mwy hyderus siarad efo cydweithwyr. Mae wedi ysbrydoli fi i parhau yn dysgu Gymraeg. O'n i'n siarad Cymraeg pob dydd, o'n i'n siarad yn y dosbarth, o'n i'n siarad ar y trips mas, o'n i'n siarad yn y pub, o'n i'n siarad pan ni'n neud yoga. Ni jyst yn siarad Cymraeg yn dydd a nos a mae'n codi hyder wedyn. Mae'n rili dda i clywed y termiadau gwahanol a siarad am gwaith yn y Gymraeg a efo clinigolion gwahanol. Just cer amdani a defnyddio'r Gymraeg.